Dir sidd net am Jonge Lycée hei zu Esch, kënnt also och net am Uelzechtkanal matmaachen, mee där wëllt awer gäre filmen? Ma ganz einfach, eng Ekipp vum Uelzechtkanal weist Äech genau wéi der dat sollt ugoen. Moien! Hallo! Jo, du! Hues och heiansdo Loscht e Film ze maachen, mee du weess net wéi et geet? Majo, da lauschter elo mol gutt no, mär weisen der puer Tricker. Éischtens brauchs du eng Kamera. Ah, keng esou eng kleng, e bësse méi grouss. Ok, net iwwerdreiwen, déi ass perfekt. Stopp! Rëm zeréck. Fir dees de op den Tournage gees, muss de als éischt kucken, ob deng Kamera komplett ass. Bei där feelen d'Batterien. Nee, net sou Batterien, Kamerasbatterien. Gutt mëss de dat. Elo feelt der nach Speichermedium. Wann d'Kamera e bësse méi al ass, brauchs de eng Kassett. Awer eng bësse méi kleng. Sou, vue dass deng Kamera prett ass, feelt do just nach Partner. Nee, een aneren. Sou, a lo lass op den Tournage. Stopp! Muss nach d'Klapp fir opmaan. A lass! Mee maach, dass de gutt op d'Kamera oppass. Net esou. Mee kuck, dass keng Beweiser bleiwen. Sou sichs dann eng schéi Plaz an interessante Sujet an da kanns scho filmen. Wanns du däi Sujet fonnt hues, kanns du direkt ufänke mat filmen. Sou, da kontrolléiers de op deng Klapp nach ëmmer op ass. Stell d'Schwaarf. An da bréngs de bësse Beweegung do dranner, fir dass et net langweileg gëtt. Wanns fäerdeg bass mat filmen, kanns de an de Montage goen. Sou, muss de just nach alles op de Computer maachen an da kanns de ufänke mat schneiden. Scho fäerdeg? Ech mengen awer net, do feelen awer nach e puer Effekter. Lo muss de just nach denge Kollegen däi Video weisen an dech feiere loossen.